obviamente ellas rapean plazas, porque obviamente a vos te dicen un bar pasa, porque obviamente de la primera ronda no pasa, porque soy yo, soy el mejor, entro al beat de hoy, o solamente estamos vagos, voy, solamente soy un vago y voy, porque voy buscando la vida por mi Detroit, porque vos sabes voy directo, con el flow intercepto, siento lecto, solamente la secta es lento, va directo en Kento, porque como la secta que lenta, porque obviamente tengo 10.000 dosis de mi talento, ¿qué pasa, Nick? ¿Qué pasa, Nick? Estilo Daza, va directo que no me pasas, shit, estoy en el mejor ranking, vos no me pasas, porque cuando te lastimas vos recurrís a la gasa. Iba a decir, pero sé que lo iba a hacer, pero sí que no iba a mentir, pero sí que iba a prevalecer el elixir de mi elegir, el estilo de mi elegir a mis hermanos y nunca mentir, siempre pegándole, siempre mostrándole estilo en el underground, siempre están llegando muy tarde y al profesor nunca pueden escuchar porque estoy mostrando, hijo de perra no puede igualar y se igualan solamente con equivalencia a la raíz la cuadrada bajo. Sin estilo, son muy buenos, muy cumplidos, agarro lo defino, mucha métrica así sin sentido, agarro defino Neymar, quieren hacerlo no puede atajar, arquero en el arco con guantes la mando a guardar, igual al ángulo va, vuelve, tiene el efecto perfecto, yo no tengo ningún defecto y si tengo al menos lo demuestro, mi cara la tengo lo fresco, no la guardo para los restos, la agarro y la doy para el resto, la quieren la tengo, la quieren la muestro, la quieren la tengo, la quieren la muestro, lo hago perfecto, entro con un pique, esta es el nuestro, y si quieren de esto se lo muestro, pero entra perfecto en la base, te rompemos los compases, y si quieres damos clase, el profesor no está, te la doy yo en enlace, tengo los haces los dos, te puedo matar con todos los flows, lo hago con fluidez, con una con tres, o si no yo la hago con dos, pero no pasa nada, yo lo hago con core, con una fluidez que es de negro, pero acá siempre lo hago en el cierro, lo hago con core, Bueno, le pego la pista siguiendo con esto, estoy bien nato, quiero repartir, pero si querés romper un rato, gil de mierda, con el estilo, lo comparto, no estamos en el telo, pero si quieren yo hago el acto, guacho, y que no me vas a decir algo, liga, estamos recuperando flow en toda la liga, estamos haciendo mucho estilo, estamos haciendo rima, estamos recuperando todo y también las Malvinas, Malcina, broa, te parto en medio, broa, no me des. A veces entro al beat y soy contacto, obviamente que doy contacto, cero contacto, va directo kilo pintacto, porque tengo los 5 sentidos y siempre el que yo domino es el punto de mi tacto. ¿Qué pasa? Que no me encasa, soy hielo azul pero el hielo compacto siempre entra a la casa. A veces me doy cuenta que porque me doy cuenta que mi nivel ya me sobrepasa, se me va el beat y me voy yo, se me va el beat y entro al boy. A veces entro con el beat de Vago Boys, va directo en tanto voy, porque va directo porque yo siempre tengo este tanto, con los combos talking tanto, va directo porque no me ganan tanto, porque obviamente ese envido no son tanto, obviamente que de directo mis 33 de envido van para el blanco. Acá hablan de sobrepasa, no hablan de sobrepasar a cazar, agarra el caza, pero alcanza, soy como Hazard haciendo sangra, quiere sangrar, le doy la casa, soy el cazador y caza, la casa no la cazan, soy el caza como Moria casa, no soy el mejor en casa, pero sí en mi plaza, en la que tienen tantos que comparten hablando por WhatsApp, yo comparto por el Instagram y vienen 300 masas, más sabor a mí, más sabor a mí, más sabor a mi free, masas grandes para consumir, quieren masa de pizza, quieren masa de lisa, quieren grandes palizas, Alexi va y improvisa, se desliza sobre el beat, haciéndolo así, volviendo otra vez sin Nico con Nick, haciéndolo con vos o con Micaela sin Nick, con Micaela, mi escuela es la que yo mismo aprendí, consumí de mí, Demi Lovato de mí aprendió y yo le dije a ella no quiero bailar con vos, entonces hizo un TikTok y bueno, eso fue y salió. Goddamn. Chilo en la zarpada, te pido disculpas, no sabía que entraba, pero no me importa si rapeo mareado, a veces alocado mi barbijo camufla, la de vapor 2 que fumo uno con el vapor, no shit, y me vuelvo loco, ni nos vimos, y que rimo bien, frente a la cámara soy como él. 100 como un barco en el Niágara, no pararán con esta rima que te dejan intacta, autóctono en la cámara que me apunta desde la punta que yo le digo, está muy cruda esa mierda que tiro, mi amigo, vos traes la cinta que acá hay cosas distintas, vamos a arreglarla a la rima, pero no importa nada, yo estoy de la Argentina y voy para el USA para tirarme toda la rima. Ganamos desde la quinta sesión.
Si traje la cinta yo lo mato como Mason. Ellos no lo saben, solo conecto canales y los subo a letales como si los hace creen boy. Pegas y los haces al compás, van balas, aunque las aprendí a esquivar, va. Aunque no lo sepa, no tengo el barbijo puesto y la nueva cepa las esquivo por supuesto, geneto. Fuck my now, nigga. Ya me dicen Crash, pero no entendés, esto es virtud. Yo soy Crash Bandicoot, esto es freestyle puro porque tengo la virtud. Y el que se me haga el piola lo cruzo pa' la tata, vamos de nuevo. Que estoy rimando zarpado a pleno. Estamos en la plaza ranchando y tirando bebé veneno. Esto flow, tengo más punchline que relleno, pero rapeo a pleno. Rapeo a pleno, pero este ya no empuja. Estoy llegando rima con pistola de la USA, pero este rapero ni siquiera la usa. Estamos haciendo la poción en la cacerola, corte bruja. Jagil no tiene el skill, bro. Le estoy dando así, estoy como el Travis Scott. Y eso, ¿dónde voy? Con rimas yo lo parto. Es el cambio que hace Di María o también el flow. Y el flow que tengo cuando entro en la pista primero. Sabe que lo saco de rapero, soy el más certero y pego. Estoy haciendo unos sonados épicos, soy técnico, mi AKA sería el cáncer. El cancerbero como lomas de Zamora, agarran y después detonan. Enseñarle trucos a Stephen Nolan después de hacer un skipper Nolax. Vos andá a dormir Snorlax, agarras esa bola y la detona, broda, hola. Hola, sola carera. Hola, soy. Fina que la agarran en la rima, rapero más de China, leche agarra y lo defina. Quieren comerse a Delfina, leche y no está en esa liga porque apunta más arriba. Que me vengan y que me aten de las minas, detona mina man. Yo soy como Potosí, agarro el Potosí, se lo rompo como un crotomín. Soy un crotomín con las crocs, andando tranquilo pero con mucho más flow. Mami respeta el flow, es slow, agarro como Snow. Me fumo la Snow, lo quiero y no, lo quiero y después lo hago de Dead Tone. Como Crash Bandicoot ganando una cop. Hijos de puta, agarro el mejor. No soy como Bandy Crash, pero si me ves por la calle lo único que soy un bandido con cash. Agarra cash, quiere salir de la casa pero quiere grabar temas. Esa es su crema pero no la casan porque quieren hacerlo pero después se van de temas. Lema, quieren la fama pero demás. No soy como demás pero te saco un tema. Soy un rapero con temas de conversación porque nunca podés escaparte de hablar de un tema. El vino me dice que sigo, le tomo el vino, después si lo giro. Ellos no entienden el vinilo, lo rompo y lo sigo, firmo Tarantino. Son demasiado torpes, si firmo Tarantino escribo like Borges. Ustedes no saben si siguen la comp, dicen que se baja la chucha. Unos que vienen con remera blanca, otros con capuchas igual, la parten igual. Nacho dijo que lo